Now, let us tour around some important nouns in German. The nouns should be learnt as a singular word as well as a plural word along with the article. The articles before the nouns are der for masculine, die for feminine, and das for neutral. I will help you to read the singular as well as the plural words. So let's start. Das Kind. Das Kind. Die Kinder. Die Kinder. Der Mann. Der Mann. Die Männer. Die Männer. Die Frau. Die Frau. Die Frauen. Die Frauen. Die Familie. Die Familie. Die Familien. Die Familien. Die Stadt. Die Stadt. Die Städte. Die Städte. Das Land. Das Land. Die Länder. Die Länder. Die Welt. Die Welt. Die Welten. Die Welten. Das Haus. Das Haus. Die Häuser. Die Häuser. Das Auto. Das Auto. Die Autos. Die Autos. Die Straße. Die Straße. Die Straßen. Die Straßen. Das Geschäft. Das Geschäft. Die Geschäfte. Die Geschäfte. Der Laden. Der Laden. Die Läden. Die Läden. Die Tür. Die Tür. Die Türen. Die Türen. Der Tisch. Der Tisch. Die Tische. Die Tische. Der Stuhl. Der Stuhl. Die Stühle. Die Stühle. Das Fenster. Das Fenster. Die Fenster. Die Fenster. Die Zeitung. Die Zeitung. Die Zeitungen. Die Zeitungen. Das Buch. Das Buch. Die Bücher.
Die Bücher. Der Kugelschreiber. Der Kugelschreiber. Die Kugelschreiber. Die Kugelschreiber. Die Tasche. Die Tasche. Die Taschen. Die Taschen. Der Rucksack. Der Rucksack. Die Rucksäcke. Die Rucksäcke. Die Freude. Die Freude. Die Liebe. Die Liebe. Die Freude and die Liebe exist only in plurals. You cannot express joy or love in singular. Hence, these two nouns are only in plurals. Die Blume. Die Blume. Die Blumen. Die Blumen. Der Ball. Der Ball. Die Bälle. Die Bälle. Die Arbeit. Die Arbeit. Die Arbeiten. Die Arbeiten. Der Urlaub. Der Urlaub. Die Urlauber. Die Urlauber. Der Pass. Der Pass. Die Bese. Die Bese. Der Ausweis. Der Ausweis. Die Ausweise. Die Ausweise. Die Sprache. Die Sprache. Die Sprachen. Die Sprachen. Die Frage. Die Frage. Die Fragen. Die Fragen. Die Antwort. Die Antwort. Die Antworten. Die Antworten. Der Anfang. Der Anfang. Die Anfänger. Die Anfänger. Das End. Das End. Die Enden. Die Enden.